Mae Pride Cymru wedi creu arddangosfa o cyngreiriaid a modelau rôl i bobl lesbiad, hoyw, deurywiol a thraws yng Nghymru. Mae'n arddangosfa hynod y werthfawr, mae'n dangos ein hanes ni fel cenedl a fel cymunedau o fewn y cenedl. Oedd adran 28 mewn lle yn ysgolion am gymaint o amser lle na fydde wedi bod yn bosib i fynd ar ddangosfa yma a bod pobl hoyw, traws, deurywiol a lesbiad yn anwyladwy i bobl ifanc yn tyfu lan, ond nhw ddim yn gallu gweld pobl fel nhw. Oedd rhaid newid diwylliant a mae dal rhaid newid diwylliant. Yr hyn sydd yn bwysig yw bod ni'n rhoi cyfiawnhad a dathlu'r cyfraniad yr unigolion yma. Mae wir yn bwysig i bobl ifanc LGBT sy'n tyfu fyny bod nhw'n gweld o'i hamgylch nhw pobl sydd yn hoyw neu'n ddeurywiol sydd hefyd yn gwneud cyfraniad i hanes LGBT yng Nghymru. Felly mae cofio nhw a diolch iddyn nhw am wneud hynny yn wir yn bwysig. Mae dadl gyda ni prynhawn yma, dadl draws bleidiol, i ddathlu'r arddangosfa yma, a hefyd yn gyfle i gofio'r cynnydd ni wedi cael yn hawliau i'r gymuned LGBT yng Nghymru a thu hwnt, ac i gofio hefyd bod rhaid cadw'r cynnydd hynny yn ytrach o colli tir.